Bismillahi Rahmaani Rahiim. DBU umi diri qaagooshshi borrote qixxaawo. Duuchu Sidaami manni quqquxamanni keeshshinonkanni. Duuchu Sidaami manni halchanni keeshshinonkanni. Duuchu Sidaami manni yoranni keeshshinonkanni. Giddosi biifinonna danchumma hedanno manni baalu danchare lainna macciishshi gedensaanni lainonna macciishshino danchumma loose wolootaho leellishatenna coyi're macciishshiishate lowohunni hedanno. Dandaa hoogiro kayinni halche Allaha huuccanni kabbi facci yaasi xawoho. Kunnirano batinyu manni huuccattotennino ikko hedotenni gudaagunduwa fule dirranni noosi hedo fushshe xawisate wolqa hoogasinni aleenni ayera xawisannoro bada hooge hedosi heqqi gurcu'mi gurcu'mi assanni keeshshino. Kuriuu giddonnino gama gama kayinsummoro yannanke tekinoloje abbitinore la'anno, horonsi'rannonna macciishshannohu baali gobbate giddono ikko gobbate gobbaanni noori woy fiixa'ya woy daga'ya konnella leellishoommohero, konnella macciishshiishoommohero woy konnella nabbawisiisoommohero yaansa digattino. Kuri yinanniri giddonnino roore roore gawajjantinoti Sidaami Musliimi daga ikkase ayerano xawoho. Wolootu kayinni yanna abbitino kaaseettubbanni qaalinsanni macciishshite rossanno, hasidhuro qaalinsanni borreessantino maxaaffa nabbabbanno, hasidhuro bilbilamaanchonsa mimore giddo diinennire kulannore wodhite qaalinsanni macciishshitannonna rossanno. Sidaami qooxeessira kayinni kuriuu baala assate wole qaale rosa noonsankanni hee'rina. Subhaanallah, tini mayira aamantino yooti? Sidaaminni badaxxe gatantare gobbaanni fulinohu wolootu mittimma xaadooshshe la'anno yannara meessisi daga daafira lowohunni dadillasinni ledo aleenni yinummore hedasi diaguranno. Togoo garinni dirra sa'anna barrubba riqiwantanna sai diri yaano 13 ontikki agani 2014 ilamate diri furduggi yii. Ko barri wolootu barrubba gede sammi yee sa'ara dayinoha ikkikkinni bire birqiiqanni quqquxamanni keeshshino sigigisidera qaalisinni ammanosi rosannonna rosiisanno helliicho qasannonna raga wo'manka waaggubba diriirtanno barraati. Tini helliicho maatiro affinoonni? Iseno DBU diinenkera bayicho uyino yitanno gambooshsheeti. DBU gambooshshi aliidi hedo diine rosiisatenna rosa callate. Duuchu mannira xawo ikkinontenni gede techonni diru gadamira hanafantino DBU gambooshshi gobbate giddono ikko gobbate gobbaanni diinete roso hasidhanni hoogginore rosiisasinni ledo konni albaanni hedde hoogginore gamunni gama hagiirsiisatenni aleenni bilbilamaanchonsa mimore giddo wodhite diinennire rosiisannore rossanno gede assitino. Gobbanke lowiddaannu diinete egennaamminni lamalunku barri giddo babbaxxino diirote roso rosiisse bocu diri giddo diinenniha babbaxxino roso settau saatenni roortanno yanna bubbete aana hosiissinoha ikkanna kunino Qur'aanu tiro, hadiisa woy arba'iina, toohiida, soqqamaanchu dhagge, usuulu salaasa woy sasu Xintubbanna xaphoomu egenno lamalate giddo lamalanka barra rosiissanni keeshshitino. Kunninni kainohunni techo gobbanke giddo mittu mittunku muslimi bilbilamancho mimore giddo Sidaamu afiinni diinennire rosiisannori afamanno. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kuni ikkara dandiinohu ayirraddu DBU gambooshshi rosiisaano rosiisate mixo hasattonninna jawaantenni ikkasenni ledo gobbate giddono ikko gobbate gobbaanni heedhanno rosaano woleho iillishatenna daga adhite macciishshitanno gede lowo kakkayishsha assansanniiti. Baalanka mittimmatenni Allaha baxo'ne. Maalunni xeertidhine heedhinenni amma'notenni xaada'nenni aleenni jennetisi Firdoosira gamba asso'ne. Ikkina ayirraddu roduuwu, rosiisaanonna rosaano sa'u yanna giddo DBU gambooshshi mageeshsha horonsiissini woy horonsidhini? Rosiisaano mite yannara jawaattine wole yannara balalsitininso Allaha uyino'ne egenno hoogginorira beeqqitini? Daafuri'ne dibaino, diino ba'anno. Gobbate giddono ikko gobbate gobbaanni daga macciishshitanni noo'ne, albilliteno macciishshita'ne inshaa Allah. Ayirraddu rosaano, labballunna seennu baalunku shotu garinni diine'ne rossinara Allah uyino'ne kaayyo horonsidhininso balalsitini? Woy sa'anno coyinni sheelanno daraarchinni dogantine doogisantini? Afi afara hawi hawara, afi diine amaxxi hawi kapho qaphi, rosate jawaachishshannoti mannunni taashshitannoti, Allah hajajinore buuxisiissannoti, loosu aana hosiinsanni gede assitannoti, techono ikko ga'a hagiirraame heeshsho wortannoti, kullanni kullanna macciishshinanni keeshshinoonni jennete ragisiissannoti rosate. Balalsa, doogama, doogisamanna yawaawullete huntawoti kuriuuwiinni meessakki seekkite agadhi. Egennote, ammanotenna ibaadaho jawaati, hatte doogooti gatissawoti, hatte doogooti gatissawoti. Ayirraddu roduuwu, bashsho diine roseemmo woy rosiiseemmo yaanno manchi togooti yine kulle gundannikki qarrubba beeqqi gedensaanniiti rosa woy rosiisa dandaanno. Qarrubbate giddonnino buxima, hude, kallimmanna wolno kore lawinore cinci gedensaanniiti. Techo atinna ani kayinni qarriweelo minenke hee'nenni rosanna rosiinse ajira afira ajire afira dandiina hee'nenni balalsinanni leellineemmo meessanke fonqollo. Aleenni xawisate wo'naallummontenni gede DBU diinenkera bayicho uyino gambooshshi hanafaminkunni mitto diro ikkino. Konni daafira techo yaano 15 ontikki agani 2015 ilamate dirinni kayise sasu barri geeshsha diru giddo loosaminore la'nanni albillittete hiittoonni ronsannironna rosiinsanniro rosiisa dandiinannironna wolootaho hiittoonni iillinshannironna woleno kole lawinore hasaambanni barraati. Hasaawu umma xa'mubbano kuri labbanno. Mite diru giddo DBU rosinni mageeshsha horonsi'ritto? Mageeshsha horonsi'ritta woy horonsiisitto? Lame, albillichote lophote mayi hedo noohe? Sase, Sidaamu muslimi mayira badhera hige gati? Shoole, wolootu iillitinowa iilla hooliseri maati? Yaano Sidaamu afiinni maxaaffa, kaaseettubba, reediyo, televizhiine mayira hooggu? Onte, diinete roso rosiinsanni minna mayira hooggunke? Lee, akaadaamikenna diine mitteenni rosiisi'neemmo rosubba afanteoti rosu minna mayira hooggunke? Lamala, Konne baala assate anewiinni maa agarranni? Sette. Konne baala assate atewiinni maa agarranni? Honse. Aleenni shiqqino xa'mubbara dawaro qoltanni meessikkinni woloota xa'muwa xa'mitanni meessikkinna manni ledo mannu ledo hasaawi.